Masalimo chapter number 20 verse yake ndi ya number 2 number 3. Bible likulankhula mawu akunena kuti Mulungu wa Yakobo akunyamule iwe nakufikitsa pamwamba pamene dziko lapansi silinakakufikitsa. Verse number 2 kunena kuti ndipo Yehova akumbukire zopereka zako nalandilenso nsembe yako. Tamvetserani, mwezi uno mwezi wa number 8 lero ndi pa 1 August 2026 mwezi wa number 8. Masalimo chapter 20 verse yake ndi ya number 2 3 mpaka na 4 akunena kuti Mulungu wa Yakobo akunyamule iwe nakufikitse mulingo wina wa moyo umene dziko lapansi silingakufikitse, ndipo akumbukire zopereka zako nalandiranso nsembe zako. Tamvetserani, ndimafuna ndilankhule ndi wina wake, ndimafuna ndikukumbutseni, ndimafuna ndikulimbikitseni kunena kuti pamene tafika mwezi uno mwezi wa number 8 mwezi wa August, tamaliza mwezi wa July kulowa mwezi wa August, lero ndi pa 1 August 2026. Mmene ndili pamwamba pa phiri lino ndikulankhula mawu, ndikukumbutsani komanso ndikupemphererani kunena kuti Yehova akumbukire zopereka zanu zina zilizonse zimene mwakhala mukupereka ku ntchito yake mwezi umene wangothawa. Ndipo Yehova Mulungu wa Israeli akunyamuleni nakufikitseni pamwamba pamene dziko lapansi silinakwanitsa kukufikitsani, pamene dziko lapansi silingakwanitse kukufikitsani. Mmene ndili pamwamba pa phiri lino, tamvetserani, mwezi umene mwezi wa August, zitseko zimene zidatsekeka, zitseko za zachuma, zitseko za machiritso ziyambenso kutsekuka mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Ndikupemphererani kwina kulikonse kumene muli mwezi umene mwezi wa August, musayende nokha, muyende ndi Yehova, mutenge Yehova akutsogolereni. Mutenge moyo wa pemphero chikhale chida chanu. Mamuna munthu wina aliyense oyenda wopanda pemphero amene amangokhala ngati mphepo imene imangofika ni uluza china chilichonse chimene chapezeka pamalopo. Tamvetserani, mwezi umene mwezi wa August ndikunenera mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, zachuma zanu zimene zidatsekeka, moyo wa pemphero umene udayima, china chilichonse business, ntchito zimene zidatsekeka, chitseko chimenecho lero chikutsekuka mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, chikutsekuka mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Mwezi umene mwezi wa August, china chilichonse chimene chidawonongeka pa nyengo yanu ndikupemphera mu dzina lodabwitsa la mphamvu la Yesu Khristu. Mmene ndili pamwamba pa phiri lino, Mulungu akukumbukireni, Mulungu akunyamuleni, Mulungu akukwezeni, akumbukire zopereka zanu zimene mwakhala mukupereka ku nyumba yake, zimene mwakhala mukupereka kwa atumiki yake, zimene mwakhala mukupereka angakhale kwa anthu osaukitsitsa. Mulungu akukumbukireni. Masalimo chapter number 20 verse yake ndi ya number 2 mpaka na number 3. Bible likulankhula mawu kunena kuti Mulungu wa Yakobo akunyamule iwe nakufikitsa mulingo wina wa moyo, ndipo akumbukire zopereka zako, ndipo alandilenso nsembe yako. Ndikupemphera mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu kwina kulikonse kumene muli, mmene ndili pamwamba pa phiri lino, Mulungu akukumbukireni okondedwa pa china chilichonse chimene chachitika. Mulungu akukumbukireni pa ntchito ine iliyonse imene mwagwira pamaso pake. Mulungu akukumbukireni ngati simudapereke pamaso pano, akumbukire chifukwa cha kudzipereka kumene mwakhala mukugwada ndi kumapemphera kudalira iye Yehova Mulungu wa moyo. Mulungu akukumbukireni mwezi umene mwezi wa August, musayende nokha, muyende ndi Yehova. Mulungu akutsogolereni mwezi wa August, china chilichonse chimene chinali chotsekeka chikutsekuka mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu mwezi umenewo. Nyengo zina zilizonse zimene zinali zolimba kuyambira lero tsapano lero pa 1 mwezi wa August, Mulungu akuyendereni, azifewetse, aphwasule china chilichonse chimene chinali cholimba pa moyo wanu mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Munandine Chikondi Faison pano pamwamba pa phiri, pangani follow page imeneyi kuti tidzitsitse monga limodzi. Ambuye akudalitseni. Amen.